아람스 neza. This week it's Christmas season. muri ino ndwi turi mu bihe bya Noheli. We say Merry Christmas. Ubu tuvuga ngo Noheli nziza. Thank you. Murakoze. When I speak some of people from Malaysia, Merry Christmas. I don't know. These people said not Christmas. Sinzi impamvu ndiko ndaganiriza abantu bava muri Malaysia ndiko ndababwira ngo Noheli nziza cyangwa ngo yamubusikiye cha Noheli. Not yet Christmas. Ngo Noheli ntiragera. But I am telling season greeting, this is Christmas. Ariko ndababwira ngo ibihe tugezemwe turamukanya twifurizanya Noheli nziza. Amen. Amen. Today open the Bible. uno munsi Matthew chapter 1, 25 to chapter 1, 18 to 25. Reka twugure mu gitabo ca Matayo igice ca mbere kuva ku murongo wa 18 gushika ku 25. Reka dusome mu Kirundi. Haravuga ngo ukuvuka kwa Yesu Kristo uko kwagenze. Ukuvuka kwa Yesu Kristo kwabaye gutya. Nyina Mariya yarakowe na Yosefu ataramurongora bamubona afise inda yavuye kuri mwe muyera. Ariko Yosefu umugabo wiwe kuko ari umugorotsi kandi kuko atagombye kumutetereza yumvira kumubengera mu misho. Akivyiyumvira umumarayika w'umwami Imana amuyerekera mu nzozi aramubarira ati Yosefu mwana wa Dawudi ntutinye kurongora Mariya umugeni wawe kuko atwaye inda ya mpwemu yera azovyara umwana w'umuhungu nawe uzumwite Yesu kuko ari we azokiza abantu biwe ivyaha vyabo. Ivyo byose vyabaye bityo ngo ivyo umwami Imana yavugiye mu kanwa k'abavugishwa nawe biboneke ngo raba inkumi zotwara inda ivyara umwana w'umuhungu bazomwita Emmanuel isobanurwa ngo Imana iri kumwe natwe. Yosefu yikanguye aravyuka agira nko umumarayika w'umwami Imana yamubariye arongora umugeni wiwe kandi ntiyigera amwegera gushitsa aho yavyariye umwana w'umuhungu araheza amwita Yesu. Amen. This morning I want to sharing for Jesus coming in our heart. Uyu munsi ngiye kubasangiza kubijanye n'ukuntu Kristo yaje mu mitima yacu. Especially we call he is Lamb of God. Na cyane tukunze kuvuga ngo ni umwagazi w'intama w'Imana. Therefore, when we remember Lamb of God, it's like a sacrifice. Nico gituma twibuka ngo umwagazi w'intama w'Imana ni kimazi. Sin offering also. Ndetse n'ikimazi c'ivyaha. Therefore, when I preparing this morning for message about Sunday message, nico gituma nyuma ndategura inyigisho nza kugisha uno munsi ku munsi w'Imana. She will bring forth son, and you shall call his name Jesus, for he will save his people from their sins. Azovyara umwana w'umuhungu nawe uzumwite Yesu kuko ari we azokiza abantu biwe ivyaha vyabo. Amen. Amen. His name Jesus. Izina ryiwe ni Yesu. Follow me, Jesus. Usubire mu Yesu. Jesus. Yesu. Jesus is our Savior. Yesu Kristo ni umukiza wacu. He is our Savior. Yesu Kristo ni umukiza wacu. Amen. Amen. Therefore, I interest about name of Jesus is our
Savior. nicyo gituma ngiye gutanga mu ntanga baravuga ngo Yesu Kristo ni umukiza wacu. But I think these people don't know Jesus. ariko nibaza ko abantu benshi batazi no Kristo. He said, I don't have a religious. bakunze kuvuga ngo je nta by'amashengero njamo. Yes, I'm very careful approach to the evangelism to people. rero bafise amakenga ariko negera abantu niko ndababwira ubutumwa bwiza. First to introduce about now season greeting. Season greeting is Merry Christmas. icya mbere ni ingene turi mu bihe byo kuramukanya tuvuga ngo noheri nziza. 23. Behold, the virgin shall be with child and bear a son. They shall call his name Emmanuel, which is translated God with us. ku murongo wa mirongo itatu haravuga ngo raba inkumi izovyara izotwara inda ivyara umwana w'umuhungu bazomwita Emmanuel. risobanura ngo Imana iri kumwe natwe. Follow me, Emmanuel. mufashe gusubira mu Emmanuel. Emmanuel. Is there anybody your name Emmanuel? muri mwebwe ari uwitwa Emmanuel? Emmanuel not here. nawe witwa Emmanuel ari kumwe natwe ngaha. I see many Emmanuel. ndabona benshi ba Emmanuel. Why not Emmanuel? Brother Emmanuel not coming here. turafise ba Emmanuel benshi ariko ngaha mu ishinga nta Emmanuel tubona. Emmanuel meaning God with us. Emmanuel gisobanura ngo Imana kumwe natwe. Hallelujah. Hallelujah. Follow me, God with us. musubire mu Imana kumwe natwe. God with us. Imana Amen. kumwe natwe. Amen. So when Jesus came in this world, yego igihe Yesu yaza muri ino si meaning is God with us. bisobanura ngo Imana kumwe natwe. Therefore, today, this scripture, nicyo gituma uno munsi ku we vyanditswe read twasomye, Matthew 1, 18 to 25. twasomye Matayo igice ca mbere kuva 18 gushika 25. The birth of Jesus was God's plan for salvation. kuvuga kwa Kristo wari umugambi w'Imana wo gakiza. What is the meaning of Jesus? bisobanura Yesu Kristo ni iyihe? What? ni iyihe? Savior. Si umukiza. Amen. Amen. umukiza. Right? Savior, umukiza. 예수 아사구라 우마키자. Yesu 이제는- ni umukiza. 아사구라, right? Meaning. 예수 아사구라 is 예수 meaning 우모키자. Yesu bisigura umukiza. Am I right? 기룬디 right? 이부쿠 리아 예수 카리 우마감비 우마나 오 쿠자 아반투 ivuga rya Yesu cyane wari umugambi w'Imana w'umukiza wawe. I learn now 기룬디 okay? ubu ndazi Kirundi sivyo? 시지요? sivyo? Christmas meaning Christmas is when Jesus is born in my heart. Noheli bisigura ngo ni igihe Yesu yaza mu mutima wacu. Therefore, before Jesus came in your heart, Jesus was born in tears. nicyo gituma imbere yuko Yesu aza mu mutima wawe yari yaramaze kuvukira muri ino si. But because do you remember Matthew? The Genesis chapter 3, while Adam committed sin. nicyo gituma turavye mwibutse mu gitabo cy'itanguriro mu gice cya gatatu igihe Adamu yacumura. Bible explained you will be enemy with your descendant and descendant of a woman. kuko biravuga ngo uzoba umwansi w'uruvyaro rwawe n'urw'umuntu. Mention about seed of woman. biravugwa neza bavugamo ngo urubuto ruva ku mugore. Amen. Amen. The seed of woman mention about virgin shall conceive with child.
rero iyo bavuze uruvyaro rukomoka ku mugore gusa bisigura ngo ni inkumi isugi izovyara. 자, when his plan is when God sent his son, aho niho hari umugambi w'Imana ingene Imana yarungitse umwana wayo. just using for of virgin. biciye gusa mu gusamira kw'inkumi itigeze imenya umugabo. 자, most when normally ordinary people married with woman and man, like wife and husband. nk'ibisanzwe ubundi bwogira ngo umuntu yibaruke abanza kubakana umugore n'umugabo akabona kubaho uruvyaro. When they married, very naturally get babies. nk'ibisanzwe bahetse bakabana bamaze kubaka urwabo bakabona kuvyara. Right? si uko none bigenda. This is common knowledge. uko niko dufise nk'ubumenyi rusange. But Jesus, when Jesus came in Mary's womb, ariko Yesu Kristo igihe aza mu nda ya Mariya not like this kind of ntabwo message, byagenze nk'uko twe tubimenyereye. right? si uko none Only woman, virgin's womb used. byonyene inkumi yarahejeje irasama inda. Amen. Amen. Meaning is called virgin shall conceive with child. bisobanura ngo inkumi izosama inda. But when Gabriel, angel of Gabriel, visits to Virgin Mary, ariko igihe umumarayika Gabriel yatemberera Mariya she not accept immediately. ariko ntiyavyakiriye bukwi na bukwi. This is Luke chapter 1, 26 to 38, explained very well. ariko ibyo tubona muri Luka niho bisobanura neza. I do not know man. jewe sinigeze menya icitwa umugabo. How can I get child? none nosama inda gute ngo mbyare? Yes, according to the knowledge of human, ego ku bumenyi bwa kimuntu woman and man must be married, sleep together, umugore n'umugabo bateza kubaka urwabo hama bakaryamana. then get baby. ico gihe baheza bakaronka uruvyaro. But she not yet experienced man, ariko we ntiyari bwamenye icitwa umugabo. right? si uko none biri. That's why she refused. nico gituma yavyanse. I didn't know. I do not know man. sinigeze menya icitwa umugabo. You know, this is common knowledge. Common knowledge. That's the, nk'ibisanzwe ubwo n'ubumenyi rusange dusanganye. right? si uko none bigenda. You know, our ordinary knowledge, our ordinary idea murabizi nk'ibisanzwe nyine nuko tubizi. against plans of God. rero yariko aragwanya mu mugambi w'Imana. Plans of God is used to seed of woman, rero umugambi w'Imana kwari uko habaho urubuto ruvuye ku mufasoni gusa. right? si uko 자, none. then this scripture, Isaiah chapter 7:14, explain. tubiravye mu gitabo ca Yesaya igice kiri mu 40 harabivuga neza. Virgin shall be conceived with child. inkumi izosama inda. His name is Emmanuel. umwana bazomwita Emmanuel. Right? si uko none. This is the word, promise. iryo ni jambo n'isezerano. So this promise, after 700 years later, visit to Virgin Mary. rero iri sezerano nyuma y'imyaka 100 ryaraje temberera. Even Virgin Mary, she may be heard or knew, ndetse na Bikira Mariya yarazi iyi nkuru. but when word came to her, ariko igihe ijambo ryamuzako she no. yavuze ati oya. Right? si uko none. How about you? mbega mwe bimeze bite? The people, this is gospel. Gospel knock, gospel come to you. rero niko biri n'abantu ubutumwa bwiza buraza bakadodora mu mitima yabo. According to our ordinary mind, bivanye n'ukuntu tuzi ibintu. according to our knowledge, bivanye n'ubumenyi dufise we not accept immediately. tuvyakira n'ingoga. Right?
suko no Because our human idea, human method, not same like word of God. kubera ko bivanye n'ubumenyi bivanye n'uburambe bwacu inzira z'Imana ntizihwanye n'izacu. That's why we don't accept immediately. Icyo gituma tutabyakira n'ingoga. Because our idea, our thought, and word of God, method of God, very far different. Kubera ko ivyiyumviro vy'Imana inzira z'Imana uburyo ibikora mu biratandukanye cyane n'ivyacu. Amen. Amen. So same condition in our Burundi also. Ndetse niko bimeze no ngaha mu Burundi bwacu. So my idea, even God's word to you, Rero naje kunyene kubwira Imana irongoye uko. speak to Burundi is abundant. Ndetse n'Imana ivuze ngo mu Burundi hari umusesekara. Even I came here, continue speak to you, Rero nkunze ko ndababwira igihe cyose. abundant of sea turn to you. Ibitayenga byo mu biyaga bizobazako. Also wealth of Gentile come to you. Ndetse n'ubutunzi bw'abanyamahanga buzobazako. And continue repeat, speak to you. Ubudahesha komeza kubisubiramo ndabisubiramo ndabibabwira. But many people didn't believe. Ariko benshi bavyizera. No hope. Oya nta vyizigiro bihari. That's why I have to go out of Burundi. Ico gituma ntegeza kuja mu mahanga nkava mu Continue Burundi. people organize your heart in your deep heart. Nyene budasiyo abantu benshi bakomeza gutunganya imigambi yo kuva mu Burundi mu You mitima. know, every morning I wake up, Igihe cyose mu gatondo iyo vyutse my cell phone Apple there is broadcasting. mu gitondo iyo ndavye telefone Sorry, yaje forecasting. mu message aja ava mu mahanga. When I see thunderstorm, there is thunderstorm and rain. Hari aho nza mbona amakuru avuga hariyo hari imiyaga n'ibihuhusi. You know, this time is very hot and very clear weather. Murabizi nko muri no minsi harashushe kandi hasa neza. But certain time, very fast change weather, then rain coming. Ariko mu mwanya nyene budasanzwe ukabasanga ikirere kirahindutse haba imvura ikacirwa. In Burundi weather, isn't it? I experienced. Uko biri none nje namatsiko bimenyeye. That's why even very heavy rain, but you didn't bring the umbrella. Icyo gituma naho bahari imvura idasanzwe ntimwa mwitwaje imitaka. Because you know already. Kubera ko mwamatsiko bimenyeye. If shower heating, but few seconds stop this rain, isn't it? Murabizi ati iyo igicu kije igatera umwiza w'ico gihe nyene imvura icigwa. That's why I see Burundi weather very good weather. Icyo mbona ko Burundi hari akayaga keza cyane ikirere ciza. You know, different angle, Biratandukanye different viewpoint. Birabe mu rundi ruhande biratandukanye. My viewpoint is, these resources. Mu buryo budasanzwe je ndabibona nk'ibi ko ari nk'ubutunzi. Weather very good. Ni ikirere ciza. But somebody's viewpoint, Ariko abandi ku ruhande rwabo. not good. Ntabwo bimeze neza. Hot. Harashushe. Too much mosquito. Harashushe hari imibu myinshi. Poverty. Ubukene. Poor. Ubukene budasanzwe. So, somebody's viewpoint like this. Yego abantu benshi babibona gutya. But my viewpoint is, Ariko je uko mbibona. this abundant. Umusesekara. These natural things. Hari ubutunzi bwinshi kare. Naturally, our situation is very well. Nyene mu buryo karemano ndetse n'ibihe uko tubibona ni vyiza cyane. But different viewpoint. Ariko hari uko tubibona gutandukanye. Not good. No money. Nta mafaranga. Poor. Turakennye. Difficult. Biragoye. Problem. Ni ngorane. You know, people continue like this. Murabizi abantu benshi bakunze kumenyera kuba. Then you are not happy. Ugasanga ni munezerewe. But you change mouth first. Ariko muhindura ubwa mbere umuntu nyene muvuga. It is good. Bimeze neza. When God saw that, it was good. Ibanze wana izo bimeze neza. Hallelujah. Hallelujah. Then I'm fighting with someone is a negative word. Then I'm fighting with continue. Nenda komeza gutata n'abantu bafite ivyumviro bigaye. Do not say about that. Ntukongere kuvuga ibimeze nabi nk'uko. God is good. Imana ni
ni nziza. God is good. Imana ni nziza. Hallelujah. Hallelujah. 자, God is our creator. Imana n'umuremyi wacu. God bring to you always good things. Imana misi yose bazanira ibyiza gusa. That's why blessing come to you. Nicyo gituma umugisha wabamako. That's why God give me my name Mugisha. Gituma Imana yampaye izina ryitwa ngo je. That's why anybody meeting with me, you meet Mugisha. Nicyo gituma buri wese ahura naye. And I continue speak repeatedly. Je tuma nkomeza kubisubiramo. The Christmas is when Jesus is born in my heart. Rero Noheli bisigura ngo nigihe Yesu yaza mu mutima You know, when I met Jesus Christ year 1986, murabizi igihe nahura na Yesu Kristo 1996. this is my Christmas. Aho niho Noheli yanjye. That's why I'm celebrating my Christmas is 30 March. Nicyo muze kwamaje nirahaza Noheli. 30 March, nimwe kwa gatatu. 30 March year 1986, Jesus came in my heart. Kubera ko mu 1996 31 kwa gatatu niho Then Jesus holding my heart, my life. umutima wanje akubuzima bwanje. He started a new life. Antanguza ubuzima bushasha. I was a military person. Ibisanzwe nahoze ndi gisirikare. Because when I was young, I already joined to Air Force Academy. Kubera ko nkiri muto ninjiye mu basoda bagwanira mu kirere. That's why when I was young, I received training. Nicyo nkiri muto naronse inyigisho. We wake up every day regularly, then exercise Twarabyuka kare regularly. mu gatondo tukaja mu myitozo. Keeping time. Gucunga umwanya neza. That's why my life is, even people come or not, I'm already starting on time. Nicyo gituma naho abantu batoza jewe nisanga namaze gutangura ku mwanya. If people too late, then I rebuke them. Nicyo gituma iyo abantu bacerewe ndabakankamira. If you late, your house is already destroyed. Niba wacerewe inzu ya umutima wawe wamaze gusenyuka. If you late, you lost your flight. Niba wacererwa kare wamaze gucererwa ku ndege. Even Qatar Airways not allowed to 5 minutes late. Murabizi Qatar Airways ntabwo igeri yemera ko unacererwa. Just 1 hour people their check-in count close. Nicyo gituma imbere y'isa Yes, still there is a flight, but passenger not allowed except in Qatar Airways. Yego nivyo indege ibiri hagitaraguruka muganye imbere y'iyo saha ntibemera umuntu yinjira. Defense about even Ethiopian Airways maybe accept. Ndetse na Ethiopia Airlines nuko nyine imeze. Or even most European airline is very strict control to time. Indege z'abanyaburayi zozo zirakomeye cyane mu gukaza kuri ibi bintu byo kuraba umwanya. I'm teaching to Korean language every morning. Ndiko ndigisha igikorea ngaho urimo igikorea misose mu gatondo. I'm starting to my class 9 o'clock to 11. Ntangura amiga yo kwigisha yanjye igihe cya saa 3. 9 o'clock immediately start, then 11 is closed. Bisigura ngo saa 3 igeze ukadomo ndatangura saa 5 ishitse mba mpejeje. If a student come later, I'm not added class. Nicyo gituma iyo uje ucerewe muri icyo gihe siso yamwe ivyigwa cyanje. 9 to 11. Saa 3 kugeza saa 5. I'm trying to time management for them also. Manza kumenyereza abantu mbere n'ukoresha umwanya neza. Even I suggest our church brothers sisters. Nicyo gituma nja mpimiriza na bene data. Time managing very important. Mucunga umwanya wo gucunga umwanya neza n'ibintu by'agaciro. It's God promise for His plan. According to His plan, God sent His own begotten Son to Jesus. Rero biva n'isezerano ry'Imana, Imana yarongitse umwana wayo w'ikinege Yesu Kristo. According to His own plan. Biva n'umugambi wayo gusa. Then God chose Virgin Mary. Rero Imana yahisemo icagura But while Virgin Mary, with her own idea, she refused. Ariko inkumi Mariya iva n'ivyiyumviro vyiwe yararyanse iryo jambo. Then the angel Gabriel explained. Ariko umumarayika Gaburiyeli yaramusobanuriye. While Gabriel explained to like a word of God, Rero igihe umumarayika Gaburiyeli akamusigurira amusobanurira ijambo ry'Imana. she was above the word of God. Mw'ico gihe bwa mbere yarari hejuru y'ijambo. But now she was under the word of God. Mu nyuma caca bugufasha musi y'ijambo. Yes, your maid servant. Ego je umushumba wawe ndavyumvise. She was herself master.
ubwa mbere wenyine ubwiwe yari shebuja, but she became she said herself maid servant. mu icyo gihe yaciye aca bugufi aravuga ati jewe umusavyi wawe. Right? Si uko none Then she got child. rero yarahejeje aravyara umwana. You thinking about that? If conversation is Mary and Mary's mother. rero mu vyiyumvire ko namwe mu gihe ari n'ikiyago kiri hagati ya So Mary's mother recognized her body change. rero Mariya mu ico gihe yarumvise ko umubiri we wahindutse. How she explained to her family. Mbega yarisobanuriye gute umuryango wiwe abonye inda yamaze kujayo. How you get child? Byagenze gute gusa? Tell me please. Explain please. Dusobanurire. No like this. Oya suko mubivyibaza. Angel Gabriel came to me, speak like this. Rero umumarayika Gabriel yaranje ko I got the child, Holy Spirit. Jensa ninda yamwemu yera. How do you accept? How family, how your sibling, how your parents accept like this? Mbega umuryango wavyakiriye gutya abavyeyi biwe canke abavukanye biwe. Even she engagement with Joseph. Ndetse n'uwo bari barashakanye bari bakeneye kubaka. How Joseph accept? Yosefu yavyakiriye gutya yavyemeye ate? That's why what Bible said today. Njito mavyo birivuga ngaho no munsi. Even Joseph, he difficult. Ndetse na Yosefu byaramugoye. Then Joseph, her husband being just man and not wanting. Rero Yosefu yari umuntu mwiza agororotse. So not wanting to make her public example was binded to put her away secretly. Rero kubera ko yari agororotse kandi atagombye kumutekereza yagombye kumubengera mu. You understand? Murabitaho. Even Joseph is a normal person. Ndetse na Yosefu yari umuntu asanzwe. How he accept even Joseph never sleep with Mary. How Mary get child? Ndetse na Yosefu yari manzi ntabwo ari bajyamane na Mariya. None Mariya byagenze gute kwa Saminda? Right? This is book of Matthew chapter 1. Joseph's attitude. She's right. Rero ibiri mu gitabo cya Matayo igice cya mbere murabona ivyo Yosefu akaravuga yari mukuri. Because he secretly away from Mary. Yene mwibanga yatanguye kurondera ngene mubengere mu misho. But while he thought about these things, behold, an angel of the Lord appeared to him in a dream, saying, Joseph, son of David, do not be afraid to take to you Mary, your wife. Akivyumvira umumarayika w'umwami Imana amwirika mu nzozi aramubwira ati Yosefu mwana wa Dawudi ntutinye kurongora Mariya umugeni wawe ko atwaye inda ya mpwemu yera. That which is conceived in her is of the Holy Spirit. Inda yasamye ni ya mpwemu yera. Amen. Amen. 자, another meaning, word came to Joseph. Bisigura mu yandi majambo ijambo ryaje kuri Yosefu. Hallelujah. Hallelujah. How about yourself? Weho bimeze gute none? When your individually word came to in your heart. Mbega ryari wewe ubwawe giti cyawe ngene ijambo ryakuje mu mutima. This is I explain to you your Christmas. Ibi ndimo nabasigurira ngo niyo ya Noheli yanyu bwite. Hallelujah. Hallelujah. You understand? Murantahura? The word came to Joseph. Ijambo ryaje kuri Yosefu. Then Joseph accepted his wife Mary. Rero Yosefu yakira Mariya umugore wiwe. How about you? Mweho bimeze gute? When you individually word came to in your Mbega heart. buri umwe wese ugiti cyo ijambo ry'Imana ryamuje ko gutegera ari mutima. This is your Christmas. Iyo niyo Noheli yanyu. Amen. Amen. Therefore, myself, year 1986, 30 March. Nico gituma jewe ubwanje Noheli ndayihimbaza itariki 31 kwa gatatu 2016. God knock my heart. Imana yaraje adodora umutima wanje. I open my heart. Nugurura umutima wanje. I accept Jesus Christ. Hamanakira Yesu Kristo. Yes, Jesus is my personal Savior. He take away my sin. Then I am no more sin. Kiza wanje akira ivyaha vyanje ubuje nduwera. Therefore, Jesus became my
personal savior. gituma Yesu Kristo yabaye umukiza wanje bwite. Hallelujah. Hallelujah. You know, when Jesus came in my heart, murabizi igihe Yesu yaza mu mutima wanje, this is my new lesson of life history. ivyo ni bisigwa n'ubushasha bw'ubuzima bwanje. Like Jesus, you know, when Jesus came in this world, then we call new history. Icyo tuba tuvuga ngo Yesu amaze kuza muri ino si twace duhindura kahise. We call year 2025. Twavyita mu 2025. ubu tuvuga ko turi mu 2025. What is the meaning of 2025? Musigura iki 2025? Before Jesus was born, 2025. Ni ukuvuga ngo Yesu imbere yuko nyuma yo kuvuka kwa Kristo. AD, Anno Domini. Anno Domini isigura ngo imbere yuko Yesu avuka. You know, right? Murabizi? Then divided before Christ and after Christ. Nicyo gituma mu guharura imyaka avuga ngo igihe cya Yesu n'igihe cy'imbere ya Yesu. This is called history. Nicyo tuvuga ngo aka ni kahise. History. History kahise. History origin of the vocabulary is history. He is story. Turavye mu mavangingo y'ijambo history bisigura ngo his story, inkuru yiwe. You know, he is who? His bisigura ngo nde. Who is the main character? Bisigura ngo ni nyene ikintu. His story. His story bisigura ngo nyene is inkuru. he is who? His inde. Who? Inde. Jesus. Yesu. Hallelujah. Hallelujah. That's why history meaning history. His story. His story. Jito bavuga ngo kahise his story bisigura ngo. That's why one of missionary he ministering in China. Hariho umwigisha umwe mu missionary yigisha mu Bushinwa. China police arrest him. Abapolisi mu Bushinwa baramuhagaritse. Then he explained about Jesus Christ. Arabasobanurira ibya Yesu Kristo. Police say stop. Barapolisi bati hagarikira ngaho. Do not say about Jesus. Ntiwongere kuvuga Yesu Kristo. No, don't say about Jesus. Siko ndavuga Yesu Kristo. I explain to history. Je ndiko ndavuga history. History. Ndiko ndavuga kahise. You don't know history, that's why I'm telling history. Mwende muzi histoire. You now evangelism to me. Uri rashaka kumbwira nanje. No, I'm just explaining history. Oya je siko ndakwigisha utuwa bwiza ndiko ndakugira histoire. Amen. Amen. So when I speak to on not yet became Jesus Christ, Iyo ndiko ndabwira igihe ntari not yet believers, igihe ntarizera. I used to background of Christmas season, Nyene nk'ibisanzwe nzi tumenyereye mu bintu vya even season greeting. ndetse n'indamutso zazo. Then I explain about background of Jesus Christ. Rero rimwe namwe janigisha na kahise k'ivya Yesu Kristo. Amen. Amen. Therefore, I explain them Rero niyo mpamvu akenshi nabigisha. even background of Muslim people. Ndetse n'abafise kahise ka Kisilamu. I'm very quietly and politely approach them. Nyene ndabegera n'ubushizi bw'amanga ndetse n'urupfasoni. You know, Burundi is a very good country for to deliver the gospel. Murabizi Uburundi ni igihugu ciza cyane cyo kuvuga mu butumwa bwiza. Because some of your business partner is Muslim background. Kuko bamwe mu bafatanyabikorwa banyu usanga ari abayisilamu. Right? So uko none. Some of your owner, like boss, company boss, Bamwe mu bayobozi bamwe banyene ibidandazwa banyu. they are also Muslim. Nabo nyene usanga ari abayisilamu. Or they are from Middle East people. Ugasanga bava mu bihugu vy'iburasirazuba bwo hagati. When I came to Zambia, Igihe naca muri Zambia. I'm surprised many Lebanese community there. Natange nasanze abantu bo muri Libani benshi. Then I'm just Lebanon people come, they avoid war, then came to Zambia for business. Nyene natange abantu benshi bavyabo muri Libani bakaza muri Zambia mu rudandazwa. I'm just like this first time. Muko nyene niko narimba mu misi ya mbere. But one day my car break down. Ariko umunsi w'imodoka yanje yarapfuye. I'm looking for the workshop, Bandondera imangazini. but my car is not driving
far away, very slowly, because engine problem. kubera ko imodoka yanjye ntiyiyunguruza yari ifite ibibazo yagenda buke buke. Okay. Then I'm slowly driving my car. I found the very nearest workshop. rero nagenda buke buke nyine na ya modoka yanjye itiyunguruza neza ndashika ku magazine imwe. Then I asked who is this property owner. ndabaza nyine magazine. He said Lebanonish. barambwira ati ni umunyalibani. Then I started fellowship, morning fellowship rero there. naciye ntabwo kubaganiriza ndabaganiriza mu gatondo ibyago. When I passing that one building owner called me, invite me. rero nyine yaciye ampamagara arampamagara ndagenda. Then he introduced himself. I'm a Christian also. aranyidondora aho naje ni umukiristo. I don't believe. I didn't believe. sinabyizera. He said I'm Orthodox. ndi umu orthodox. Oh, good. ni byiza. Then I'm fellowship. I'm just start some conversation with him. rero naciye ntangurana ibyago nawe. Then my heart is certainly rise my heart. rero ivyo vyatumye umutima wanje wiburuka kurushaho. Why don't evangelism to Middle East people? none kubera iki niho kwigisha ubutumwa bwiza mu bantu bo mu bihugu vy'iburasirazuba bwo hagati. Then I started thinking about to speak Middle East country people for evangelism. naciye niyumvira umugambi wo gutanga kwigisha ubutumwa bwiza mu bihugu vy'iburasirazuba bwo hagati. When I testimony like this, rero iyo nshinze naye moku. someone is just ignorant. rero nyine bamwe baja babireba bavuga. You work only Zambia. usanzwe ukora muri Zambia. But God continue give my heart like this. ariko Imana niyo yaramatsiko muno mutima. Because when I reading Bible, kuko iyo nsomye Bibiliya, Bible word came to me. ijambo ryo muri Bibiliya ryaranjeko. All tears is mine. ubutunzi bwose bw'isi n'ubw'iwacu bwawe. Continue this word came to me, touch me. rino jambo ryakomeje kuza mu mutima waje ryankorako. You rule all over the world. wewe uri umuntu arongoye isi yose. But somebody continue ignorant to me. ariko abantu bakomeza kunyirengagiza. Your ministry not big in Africa. You should work only for your ministry. wewe nukwiye kwigisha ubutumwa bwiza muri Afrika yose. ntiwigisha aho nyine. Somebody is the idea. rero ivyo vyari ibiro vya bamwe baba. But my heart continue. ariko umutima wanje ukomeza ku. You should rule all over the world. ubwirizwa kurongora isi yose. Continue God give this idea. rero ubudahesha Imana akomeje kumva. But somebody continue ignorant. ariko abandi bakomeza kunyirengagiza. But my heart is continue testimony. ariko umutima waje ukomeza gushinga intahe. Then word came to me. rero ijambo byanje. Like today, this Joseph. rero nka muno munsi ko turabibona uno Yosefu. Joseph's mind put away. Yosefu umutima wari kwibengera Mariya mu misho. Joseph, her husband, being just a man, and not wanting to make her public example, was minded to put her away secretly. kuko Yosefu ari umugabo wiwe kandi yari umugorotsi kandi ko atagombye kumutetereza. This is natural Joseph. uwo ni Yosefu karemano, Yosefu ukuri. Even natural my mind, how can I rule all over the world? naje nyene nuko umutima karemano wanje notegeka. How can I evangelism to Muslim? noshobora kwigisha ubutumwa bwiza kwa Islam. How can I evangelism to Lebanonish? noshobora kwigisha ubutumwa bwiza abanyalibani gute? Then mind like the same mind. rero umutima nyene umeze nka kuno. Last week, one missionary sent some picture to me. umumisionari umwe mu ndwi iheze yarandungikiye ifoto. Our Kundush mission missionary, he organized a business forum in Dubai. rero umumisionari yatunganije amakoraniro y'abadandaza kabiri Dubai. He testimony to me. aranshingira intahe. Pastor, very good for Dubai. It's very good. I want to come to your missionary work. ndambwira ati mwongere uzi n'inkuru muri Dubai n'igihe cyiza cyane numvise noza ngaha kubw'ibikorwa by'ivuga butumwa. When I came to Burundi first, igihe naza mu Burundi rya mbere, some brothers stay in Dubai.
bene data bamwe namenye ko ari muri Dubai. Then I'm thinking about how can I help our brothers' spiritual life? Nito kwiva ndoshobora gufasha bene data gute mu buzima bw'imwe mu bari hariya. Because without fellowship, without church, how they survive? Ko murabizi atabiganira mu buryo bw'imwe murabizi neza. They need the church. Bugora atashigiro ihari. They need the fellowship. Rero nicyo bakwiye kubaha ibiganiro. That's why I created myself a WhatsApp group. Nicyo cyo jewe ubwanjye nacenshiraho group ya WhatsApp. Then I upload for the Sunday service message. Nicyo tuma akenshi iminsi yose kuw'Imana badabarukije ijambo. Even when God allow me travel to out of some, for example, travel to America, I'm just stop over to Dubai or stop over to Brussels. Nicyo tuma ngo Imana ni impaka yo gutembera mbere kuja muri Amerika nzohera muri Dubai no mu Bubiligi. God gave this kind of idea. Imana yampaye kino cyumviro. But someone is against me. Ariko bamwe barabirwanya. Hey, you only work for Burundi. Oya, wewe uri umumisiyonari wo mu Burundi. But God continue got this mindset. Ariko Imana ikomeza ko muno mutima. Even someone against me, Ndetse hamwe n'abangwanya. but I continue speak to the heart of God. Ariko nkomeza gutanga umutima w'Imana. Amen. Amen. Because today here is Joseph's mind. Kubera ko hano ibyo twabonye It was Mary's mind. Ko tubona umutima wa Yosefu ndetse So na Mariya. natural mind of Joseph and Mary. Kubera ko umutima karemano wa Mariya cyangwa wa Yosefu. I didn't know, man. Just nigeze menya umugabo. Another meaning is she didn't sleep with Joseph, isn't it? Bandi majambo shibisho kusigura ngo just nigeze ryamana na Yosefu. How can I get child? None je no vyara gute? The same mind. Iyo uwo mutima nawe yo Burundi is a small country. Burundi agahugu gato cyane. Burundi is circumstances not well. Uburundi ibihe bimeze nabi. Many people poor. Abantu benshi barakenye. No money. N'amafaranga. Here is a situation. Ibihe nabi nyene bimeze. Power gone. Umuyaga nkuba Road uracika. very rough road. Yarononekaye. People poor and many Abantu people begging. barakenye, abantu basegereza. Yeah, even our brothers sisters organize. They go out continually. Ndetse na bene data mwishingiraga batunganya imigambi yo This is kugira ngo situation. babahanze. Ivyo bihe tubaye. Right? This is environment. Ivyo ni ibihe. But God speaks. Ariko Imana iravuga. Burundi is rich. Uburundi buratunze. Burundi is abundant. Uburundi burimo umusesekara. So many wealthy of Gentile bring to their money to Burundi. Ubutunzi bw'abanyamahanga And butunza continue hasi. speak to. Ndakomeza But kwigambira. someone against continue. Ariko benshi bakomeza kwigambira. No, Oya, poor. Uburundi burakenye. I don't want to stay here anymore. Oya, tusigine kumagaka. The let us we go out of ngende gupagasa hanze. this is situation. Ivyo ni ibihe. But what does Bible say? None ijambo ribanzwa ni. Bible said, Bibiliya iravuga, do not be afraid. ntukagire ubwoba. Joseph, son of David, Yosefu mwana wa Dawidi, do not be afraid. ntugire ubwoba. So follow me, do not be afraid. Ntutinye. Do not be afraid. Ntutinye. Amen. Amen. So you accept situation, then afraid. Mwakiri ibihe urehe gutinya. But when you accept the word of God, Rege wakiri ijambo ry'Imana. Bible said, do not be afraid. Ijambo ry'Imana ntugatinye. Hallelujah. Hallelujah. So what is Christmas? None Noheli ni iki? Promise came to you. Isezerano ryarakuje. Word came to you. Ijambo ryarakuje. Word came to you, then do not be afraid. Ijambo rikuje ko ntugatinye. Word came to you, even you struggle with the sick. Ijambo rikuje ko naho burwaye. If you struggle with the cancer, Naho gukora rwana na kanseri. if you struggle with malaria, Naho gukora rwana na malaria. please, if you symptom malaria, I am with faith. I don't want to take medicine. Don't do that, please. You take medicine. Rero ntucuka ngo ndabisubiza sino gatora umuti, aho ntazofata umuti. Amen. Amen. You go to doctor. Ja kwa muganga. Do you understand? Murabyumva? But eat by faith. Ariko mu kwizera. By faith you eat medicine. Mu kwizera unywa iyo miti. By faith you find doctor also good Mu doctor. kwizera uhure n'umuganga n'umuganga mwiza bizobereye. Do not like the fortune teller or witch doctor way. Ntuje mu baganga bagakondo mu bapfumu oya. Amen. Amen. Faith not like this. Mu kwizera atari nk'uko. You can using medicine, Mwashaka gukoresha imiti. right? Yego. You can medicine. You can find a good doctor. Mwashaka kuba umuganga mwiza. I'm only faith. I only pray. Don't. This is
not true faith. je ndafise ukwizera nta ngorane uko si ukwizera. Amen. Amen. 자, using for even medicine for the doctor, but with Yego faith. mugakoresha n'imiti ivuye kwa muganga ariko mukabikora mu kwizera. Yes, you need money Yego murakeneye amafaranga by faith. mu kwizera. Then you can start a business yourself. Rero mwakwiye gutanguza indandazo zanyu ubwanyu, You can start to open your own shop ukugurura butike yawe with faith mu kwizera, to believe God. mukizera Imana. Hallelujah. Hallelujah. Then the Lord will support to you. Rero Imana izoba. Yes, we need the money. Yego murakeneye amahera, We need the US dollar here. murakeneye amadolari ngaha. I'm very surprised when I came to here. You know, when I was in Zambia, I don't have a USD bank account. Natangaye cike naza ngaha ubwa mbere ndi muri Zambia nta konti y'amadolari nari Only mfise. kwacha account. Gusa nari mfise konti y'amakwaca. Very difficult to open USD bank account in Zambia. Biragoye cyane kugira ngo ugure konti muri Zambia. Even when I was in Namibia, I used to bank account but not USD. Rero nige nari muri Namibia nari mfise konti ariko mugasa Their currency, Namibia dollar. nakoresha konti I used to y'amanyamibia Namibian gusa. dollar bank account. Ariko nsafise konti y'amadolari. But when I came here, Ariko igihe naza mu Burundi I want to open BIF account. nashaka kugura konti y'amarundi But they insist ariko barakomeje you should open USD. bateza kuguza konti y'amadolari. I don't want BIF only. Wasishaka cha konti y'amarundi gusa. But there is a compulsory you have to open USD. Ariko bakomeza kunyumvisha ngo kugura na konti y'amadolari. That's why I opened my personal USD Shobora account. nugure konti y'wanje bwite kuri konti y'amadolari. I don't know why. It's gospel. Sinzi impamvu ariko coze n'umugambi w'Imana. Then USD open, then the Lord will give a lot of US dollar to my bank account. Rero ndavuga ati kandi ugure konti Imana yengera ugahiza amadolari isha kuri konti yawe. I accept like this. Navyakiriye gutyo nyene. I don't know who sent to even to my USD bank account. Sinzi n'uwandukiye amafaranga kuri konti And y'amadovize. speak out, then God hear my voice, then God speak to somebody. You send your money to my USD account. Ariko je navuze nyene Imana iravyumva hanyuma idungika umuntu arashaka amahera kuri ya konti yanje y'amadovize. Hallelujah. Hallelujah. I do believe that. Sadavyizera. 자, today, Rero uno munsi 자, Joseph himself was away. Yosefu yakomeje nawe nyene kurwanyira Put ijambo. away. This lady is unclean lady. Azavuga ngo uno mugore I yanduye. cannot trust anymore. Even their engagement, we separate. Nyene nubwo yaramaze kumureshera avuga ati nyene Before kuvana nawe. married, we separate. Imbere ko twubakana ifoko je Isn't it? tubana. Suko bino nenga. But word came to him Ariko ijambo ryamujeko to not be afraid. ntukagira ubwoba. To take to you marry your wife, Ntutinye kurongora Mariya mugeni wawe. which is conceived in her is of the Holy Spirit. Kuko atwaye inda ya mpwemu yera. Amen. Amen. So word came, Rero ijambo ryara. word accept. Ijambo ryajajaki. Then they travel with Joseph traveled with Mary to his hometown Nazareth. Yaciye amutora ndetse akujana mu gisagara yavukiye iwabo Gatumba i Nazareti. Even Nazareth, why? Kubera iki yabagiye Nazareti none? According to his plan. Kubera ko bivanye n'umugambi w'Imana. Yeah, Nazareth is a very little town. Kubera ko Nazareti kari agasagara gato cyane. But ruler will come out from your place. Kuko ijambo ryavuga ngo Nazareti nawe no uri muto urongora azova muri wewe. That's why baby of Jesus grew up in Nazareth. Rero Yesu Kristo yakuriye Nazareti. Even no one recognized Jesus. Rero nta n'umwe yaranamuzi. People ignorant to him. Rero baramukengereye Ah, benshi. he is son of a carpenter. Ni wa mwana w'umubaji. Because Joseph is a carpenter. Kuko Yosefu yari umubaji. Amen. Amen. That's why pastors must know how to make carpentry work. Nicyo gituma bamubwira bwirizwa kumenya ingene bokora ibijyanye n'umubaji. I'm a carpenter also. Naciwe ndi umubaji. I know how to make a table. Ndazi gukora intebe. I know how to make like this. Ndazi gukora imeza n'amapipitre nk'aya. Right? Soko none.
When I came to start Namibia, igihe naza gutanguza ivugabutumwa i Namibia, some Korean businessman, while he left Namibia, rero hari umudandazi w'umunyakoreya yari avuye muri Namibia, he gave all many tools with like saw or drill, hammer, many carpentry tool handed to me. yaransiga ibikoresho bitandukanye byinshi by'ububaji, haba imisumeno, inyundo ndetse n'ama screwdriver, tournevis. Therefore, rero in my heart, 누구야? The alpha just put on the not this, just put on the some paper. ushireho igipapuro. Because when I started in missionary work in Namibia, kubera ngiye natangura ubumisiyonari muri Namibia, I got many timber from his shop. kuko naronse imbaho nyinshi zive mu magazini yiwe. I collect some timber, then I start to make table, make many kind of while I necessary things. nareganije imbaho ndetse n'ibikoresho byose bitandukanye bikenewe. Therefore, people ignorant Jesus Christ. You are the son of carpenter. rero nk'uko mubizi benshi barasuzuguye Yesu Kristo bavuga ngo wa mwana w'umubaji. Amen. Good. Thank you. Bakoze. Therefore, when Jesus was born in this world, rero nk'ibisanzwe igihe Yesu yavukira muri ino si, no one welcomed him. nta n'umwe yamujeko, Even no space for Jesus was born. ndetse nta n'ikibanza bahereye Yesu cyo kuvukiramo. When Joseph and Mary arrived in Nazareth, rero igihe Mariya na Yosefu bako baraja i in Nazareti, Bethlehem, i Betelehemu, no space for room. nta cyumba baronse cyo kuraramo, There's no room for Jesus. nta cyumba Yesu Kristo Right? yaronse, No room for Jesus. nta kibanza Yesu yaronse. Then Joseph is knock. Yosefu yakomeje kuramutsa dodora irya nino, But refuse. ariko baramwariye. Same kind of this. People is knock. na n'uno munsi Please accept Jesus. abantu bakomeza I kuvuga don't bati need akira Jesus. Yesu, kuko je nta Yesu I nkeneye, need the money. je nkeneye amafaranga, I don't need Jesus. I need the house. je sinkeneye Yesu, I don't need Jesus. je sinkeneye I need to Yesu, study. nikeneye kwiga, I don't need Jesus. je sinkeneye Yesu, I need gold, silver. je nkeneye izahabu People n'ifeza. is continue like this. Abantu bakomeza kuvuga This batya, day, bakegera, no room for Jesus. nta cyumba cya Yesu kiboneka, But Jesus continue knock. ariko Yesu akomeza So kudodora, anybody knock, anybody open your heart. ariko buri wese yigurira umutima wiwe, Jesus in your heart. Yesu yinjira mu mutima wiwe, Then sitting together, hama bakicarana na sharing your story bagasangira inkuru zanyu, and meal together. ndetse mugasangira n'ibyo When kurya. Jesus is in your house, igihe Yesu yinjiye mu in mutima your heart, wawe, yinjiye mu Jesus mutima thinking wawe, about arakomeza kuganiriza, how can I help you? mbega nugufasha gute, How can I assist your life? mbega nugufasha gute mu buzima How bwawe, can I guide your life? norongora ubuzima bwawe nte, Right? nuko bimeze. Jesus wants to you your master. Yesu akeneye kuba That's why we umukobwa call w'ibyiza. Lord. Nicyo tuba tumwita databuja, Lord. tumwita databuja, Right? So We ko- call Heavenly Father. kubera ko ni Then you databuja. report everything your problem. igihe cyose utanze amakuru y'ibihe byawe, So when you workplace, any kind of problem you report to your senior, your boss, your owner, right? ubisanzwe mu kazi kanyu ka minsi yose, iyo muhuye n'ibihe runaka muratanga amakuru, mugatanga raporo ku bayobozi banyu, kuri bose wanyu. Then your senior, your boss, your owner guide you and solve to you. rero nk'ubakuriye mu kazi cyangwa se bose wanyu araheza akabarongora. How about Jesus? mbega Yesu ubu bimeze gutya? Jesus is our Lord, Yesu ni databuja our wacu, Savior. ni umucunguzi wacu. Amen. Amen. That's why Jesus came in this world. nicyo gituma Yesu yaje muri ino si, He saved all over the world. yarakijije isi yose, He take away our sin. yakiriye ibyaha by'isi yose. Jesus is himself the Lamb of God. Yesu ubwiwe ni intama y'Imana. Right?
turi kumwe. That's why Jesus, Lamb of God. Nicyo gituma Yesu Kristo ari umwagazi w'intama w'Imana. So Joseph accepts God's word by faith. Rero Yosefu yakira ijambo ry'Imana mu kwizera. Do not be afraid. Ntimukagira ubwoba. Do not be afraid. Take your wife. Mary. Ntutinye, akira Mariya nk'umugore wawe. Another meaning is Joseph himself saved. Mu yandi majambo bisigwa ngo Yosefu nawe nyine ngo yaciye akizwa. Understand? Murantahura. 자, while Virgin Mary accept word of angel from Gabriel, Mu yandi majambo igihe Mariya yakira ijambo rivuye ku marayika Gaburiyeli, herself saved. nawe nyine ubwo nyine yaciye akira agakiza. Amen. Amen. Also, while Joseph accept the word of God, Hama Yosefu nawe yakira ijambo ry'Imana. he saved himself. Nawe nyine He ubwiwe yaciye saved through akizwa. this word. Yaciye akizwa bice muri rino jambo. He accept Jesus his heart. Yakiriye Yesu Kristo mu mutima wiwe. Amen. Amen. So salvation like this. Rero agakiza ni uku. Salvation is you accept the promise of God. Agakiza bisobanura ngo ni ukwakira isezerano ry'Imana. That's why Jesus' birth is my personal salvation. Gituma ukuvuga kwa Yesu ari agakiza kaje. So open the Bible, Book of John, chapter 1:12. Nimugurire muri Yohana igice ca mbere. Anyone you can read it. Yohana igice ca mbere mu wa 12. So 11:12. Yohana igice ca mbere mu wa 12. Duhere ku 11 aravuga ngo yari mu isi kandi isi yaremwe nawe ariko isi ntiyamumenye. Yaje mu byiwe ariko abiwe ntibamumenye. Ariko abamwakiriye bose yabahaye ububasha bwo gucika abana b'Imana nibo. What Bible said? Bibiliya ivuga ngo iki? He came to his own world, his own land. Bibiliya ivuga ngo yaje mu isi yiwe. Why they didn't know him. Ariko ntibamumenye. Isn't it? Suko no. Same, this situation same. Ibihe nyene ni gutya. Even Mary refused. Ndetse na Mariya yaravyanse. Joseph refused. Na Yosefu yaragomvye kwigwana. How about you? Joseph refused also. Na Yosefu yaragwanije. But when people accept Jesus, Ariko abamwakiriye. this is we call salvation. Ibi nivyo cyo twita ngo gukizwa. Amen. Amen. Jesus is our Savior, personal salvation. Yesu Kristo niko gakiza kacu. Then you became a what? Children of God. Rero muca muba abana b'Imana. Follow me, children of God. Musubiremo abana b'Imana. Children of God. Umwana w'Imana. You became children of God Mwabaye umwana w'Imana. while you passing through death of Jesus. Igihe muciye muri Yesu Kristo. Because Jesus himself, Son of God. Kuko Yesu Kristo ubwe ni umwana w'Imana. Right? Amen. Amen. That's why when you believe that, Nicyo gituma iyo wizeye bino, then Jesus is our Lord, Yesu Kristo ni databuja our wacu. Savior. Ni umukiza wacu. You know, I choose this picture. Murabona hano ku ishusho nafashe. While Jesus was born in manger, Kubera ko Yesu yavukiye mu bwato. when the shepherd saw baby Jesus wrapped in swaddling clothes Igihe abantu baje bakabona Yesu Kristo ko yari yambaye. and laying in manger, they were no longer afraid. Baramuravye abantu bakigira ubwoba ukundi. They rejoiced, they believed on and knew baby Jesus was the spotless Lamb of God. Bararyohewe baravuga ati ubu kuko byavuzwe n'Imana iko biri. The Savior that came to take away the sin of the world. Umukiza yaje kwakira ibyaha by'abari mu isi bose. You know, Jesus is protected by swaddling clothes. Yesu yaratwikiriye mu bitambaro. Same, you know, when shepherd appointed to sin offering, Mu bisanzwe nka kurya nyene umuherezi yatanga ikimazi. choose lamb or goat, Bahitamwo impene canke intama. like left. Hanyuma bakayiteka. Shepherd also left with swaddling clothes. Ndetse na abungere barafata umwagazi. Then swaddling clothes laid on the manger, same like Jesus. Bawutwikira nawe yuko batwikiriye Yesu. Amen. Amen. Because Jesus is our Lamb of God for
salvation. kubera ko Yesu Kristo n'umwagazi w'intama w'Imana w'agakiza kacu. That's why John chapter 1:29, Nico gituma Yohani igice cya 29 avuga ngo John speak to Jesus. Yohani yaravuze abonye Yesu. When Jesus walking, then behold the Lamb of God who takes away sin of the world. Igihe Yesu akarengana aravuga ngo nguri yaraba umwagazi w'intama w'Imana kuri caca bari mwisi. You can follow me. Behold. Mufashe dusubire mu Follow, behold. raba Behold. raba The Lamb of God umwagazi w'intama w'Imana which takes away sin of the world. kuri caca bari mwisi yose. You know, when we reading Bible, Murabizi igihe dusoma Bibiliya many scripture continue talking about sacrifice. amajambo menshi akomeza kuvuga avuga That's why Book of Genesis chapter 3, Kitova igitabo cy'itangura igice cya gatatu there is a first sacrifice. harabayemo ikimazi cya mbere. While Adam and Eve then God killed one lamb, then covering themselves. Igihe Adamu na Eva bacumura Imana yishe igikoko ibarongera urushato rwo kwambara. This sacrifice. Icyo ni kimazi. That's why they put on the what? Tunics of skin clothes. Niko bashije kwambara impuzu zimeze neza. Tunics of skin need lamb. Nikucyo impuzu zikoze mu rushato hateza kubaho umwagazi. That's why Cain and Abel's offering. Icyo tuma Kaini na Abeli mu mashikanwa yabo. Cain selected two grain from fruit of the ground. Kaini yatoye ku bimera vyiwe. But God not accept Cain's offering. Why? Kubera iki? Only his own effort work. Kubera ko yazanye ivyo yakoze n'ingufu ziwe. Not sacrifice. Atari ikintu c'icu. But Abel, ariko Abeli we he brought to sacrifice. yazanye ikimazi. He brought to lamb and fat. yazanye umwagazi w'intama. This lamb is also sacrificed like Jesus. Uno mwagazi w'intama yazanye ni nka kino kimazi cha Yesu Kristo. Right? Right? Also, do you remember why Abraham, he took his son Isaac for burnt offering? Mwamuzi ingene Abraham yatoye Isaka nk'umuhungu akamutwara gutanga kimazi cyosejwe. Then he tried to kill his son. Yamujanye ngo aze kwica umwana wiwe. But God called Abraham, do not touch him. Ariko Imana yamubwira ati Abraham ntugakore ku muhungu wawe. While the time Muwo mwanya nyene Abraham turned back, there is one lamb stuck with his horn in the bush. Abraham agize ati yaraguje abona umwagazi w'intama wafashwe mu biti. That's why Bible said the Lord will provide. Nishituma Bibiliya ivuga ngo Imana nizo bironsa. Hallelujah. Follow me. The Lord will provide. Musubire mu Imana yibironsa. This is promise. Iri ni isezerano. So when you need anything, Rero nta kindi mukeneye. speak. Gusa The vuga. Lord will provide Imana himself. nizo bitanga. When you need the aeroplane ticket, Niba ukeneye itike y'indege, speak this scripture. vuga iyo sezerano. The Lord will provide. Imana niyo ibitanga. When you need the school fee, Niba ushaka amafaranga y'ishuri minerval, you speak this mind. The Lord will provide. Imana niyo When you ibitanga. need your personal allowance, Niba ukeneye amafaranga agutunga mu the buzima, Lord will provide for Imana niyo himself. izo bindonsa. Hallelujah. Hallelujah. You can find this word of God in your heart. Turashaka kubona ino jambo mu mitima yanyu. Then the Lord will your provider. Imana niyo izo bitanga. Do not complain about Burundi. Ntimukidodombere Burundi. Burundi is enough. Mu Burundi birahari. Burundi is a lot of resources. Mu Burundi hari ubutunzi bukwiriye. That's why paradise. Nicyo gituma mu Burundi ari paradizo. Amen. Amen. I see here Paradise Hotel. Ndabona paradizo ngaha mu Burundi. Burundi Paradise. Mu Burundi paradizo. I see here Burundi Paradise Hotel in Kamenga. Ndabona hoteli yitwa Burundi Paradise mu Kamenge. If you have find their coffee very delicious. Nimwagenda muzobona ko ntameze neza cyane. Burundi coffee very nice. Agakawa k'Iburundi kararyoshe cyane. Best coffee. Ni kawa nziza ya mbere. My wife hate coffee but Burundi coffee. Umufasha wanje nanga ikawa ariko ikawa y'Uburundi arayikunda.
When I order to coffee shop, Burundi coffee, she always, why you buy coffee? iyo ngiye muri cafe badandaza But ikawa Burundi coffee best. commande aravuga ati no kubera ukunda ikawa. That's why yourself start even Burundi coffee brand all over the world. Nico gituma mugiye gutanguza kudandaza ikawa yanyu y'u Burundi muvuga ko ikawa nziza yanyu. Best coffee. Ni ikawa nziza. God provide. Imana ni ibitanga. The Lord will provide. Imana izo bitanga. Same here, Genesis chapter 22, God preparing for lamb. Rero muri mitango igice 22 This Imana lamb is yateguye shadow of Jesus. ni igishusho cha Kristo. Hallelujah. Hallelujah. You know, book of Exodus chapter 12 Ese for igitabo cyo kuvayo 12 story of Passover story. ahantu havugwa mu inkuru ivuga mu When I see the blood, when I see the blood, when I see the blood. iyo mbonye amaraso. Do you know this song? Mwamuzi ino ndirimbo? You don't know? Nayo muzi? You don't ever hear this song? Ni muzi indirimbo version Passover. indirimbo ya When Passover. I see the blood, when I see the blood, when I see the blood, I will pass over you. Amen. When I see the Iyo mbonye amaraso. hello, little bit high, little bit. Okay, thank you. Murakoze. Little bit reduce. So like this, when Jesus, this is shadow of Jesus. Rero na bino nyene ni igishusho cha Kristo. The blood of Jesus front of you. Amaraso ya Yesu Kristo tarayanyu. No one curse. Nta muvumo wongera kubaho. Amen. Amen. If your business seems like a fail, Ndetse n'urudandaza rwawe rwakurananirwa do not ruhomba. say fail business. Ntukavuge ngo ndiko ndahomba. Amen. Amen. Over there. Byose uzobireka. Follow me. Over there. Tujabuke hakurya. Follow me. Over there. Dusubire ngo njabuka hakurya. Amen. Amen. So never fail. Ntimukananirwe ntimukananirwe. Do not say Burundi poor country. Ntimukongere kuvuga ngo Burundi ni ugikennye. You know, Burundi is everything there is. Uburundi byose birahari. I saw very luxury car here in Burundi. Nabonye imodoka zizimvye cyane ngaha mu Burundi. Land Cruiser there is here. Land Cruiser zirahari. Even Land Road, Ndetse na za Range Rover. Range Rover, Range Rover. Range Rover also. Na za Range Rover zirahari. Here is also very good condition building. Ndetse hano ni ahantu heza ho kubaka amazu meza. Do not say Burundi poor. Ntimukongere kuvuga ngo Burundi Do burakennye. not mind you out of Exodus Burundi, please. Ntimukongere kumva ko mwogira ibihe byo kwimuka muva mu Burundi. Must be come to Burundi. Return to Ahubwo abantu Burundi. kuza mu Burundi. So let's go Isaiah 53 also. Tubone muri Yesaya naho nyene 53. Isaiah 53 full gospel. Rero muri Yesaya 53 ni ubutumwa Explain bwiza to the bwuzuye. Jesus. Haravuga neza Yesu Kristo. His triple we are healed. Yashishaguriwe ibyaha Even byacu. his testament we are peace. Igihano ciwe cyo kuduha amahoro. 53 verse 5. 23. Isaiah 53 verse 5. Bible explain very Muri clearly Yesaya about muri Yesaya the gospel. 53 arabivuga neza. This is all what? Shadow of Jesus Christ. Aho ni igishusho cya Yesu Kristo neza bwite. That's why, according to this step by promises, Jesus was born. Matthew chapter 1. Rero intambwe ku yindi uko tubiravye uhereye muri mitanguriro turabona neza ukuntu Yesu Kristo yavutse muri Matayo ngo twabaye mu gice cya mbere. The translator read Isaiah 53 verse 5. You read 5.
reka gusobanuza dusomere muri Yesaya 53:5 haravuga ngo yamara yacumitiye ibicumuro vyacu yajanjaguriye ibigabitanyo vyacu igihano kituronkesha amahoro cabaye kuri we kandi imishishago yiwe niyidukiza. Here is his wounded, his chastisement, we are healed. no kuvuga ngo mu mishishago We got yiwe peace. niho tuhakirira niho turongera amahoro. Mahoro, peace, right? Amahoro, peace. I heard still M23 in Uvira now. narumvise biriko biraba muri M23 mu But Uvira. M23 they announcement to withdraw. rero aba M23 barabivuze. But I don't know people is pretend or some. That's why even Katumba area a lot of refugees from Uvira people in DRC Congo. ariko sinzi impamvu ugiye kuraba mu karere ka Gatumba hari abantu But we benshi believe bavuga. peace in DRC Congo also. ariko twizera amahoro muri Congo. Yes, Uvira occupied by M23. Ego Uvira burimo ba M23. But this gospel will be, that's why I'm continuing contact to Uvira people also deliver gospel. ariko niza neza ko ubutumwa bwiza buzoshika muri mu Uvira nshuti wangu ngomeza no kuganira n'abanyabuvira. When I communicated still M23 in Uvira, he said yes, but I'm hungry, please help me. ariko iyo nganire n'abari mu Uvira usanga kenshi bambwira ngo M23 cyari kandi turashonje mudufashe. Waiting for you. Tunakurindiriye. Wait, the UN help you, United Nations. help you. UN kwiza kudufasha. Because even I'm here, I got information, even from border people, still border closed. ariko amakuru ava hariya twumva ko n'urubibe But rutarengana. must be border open because economic issue. ariko birakwiye ko urube gugururwa. That's why I'm delivering this message also. Mahoro, Mahoro in Uvira. Nje tuma nkomeza kwatura icyizigiro n'amahoro amahoro mu Uvira. Mahoro, peace, right? amahoro mu Uvira beho. That's why you speak, continue, speak. Icyo gituma namukwiye kwa muvuga minsi yose. So when you speak word, then God hear our voice. iyo muvuze Imana irumva amajwi. That's why Joseph received his word. Nicyo gituma Yosefu yumvise akakira ijambo ryayo. Book of John chapter 29. Book of John chapter 1:29. igitabo cya Yohani igice cya mbere umurongo wa 29:34. Behold the Lamb of God. haravuga ngo raba Which umwagazi ntama takes w'Imana away ukuri sin of the cy'abari mu isi. That's why Jesus was born through Virgin Mary, Nicyo gituma Yesu Kristo yavukiye mu ngoma Mariya. according to the promise of God. bivanye n'isezerano ryayo. Hallelujah. Hallelujah. That's why through Christmas season we remember Nicyo gituma bice mu bihe bya Noheli who is twibuka Jesus. Yesu Kristo uwo ari we. Is Jesus in my heart or Yesu not? Kristo yabari mu mutima wanje cyane. Jesus was born in my heart or not? Yesu Kristo yaragereye aravukira You mu mutima wanje nkavuka. remind, celebrate Christmas. dukomeza kuvyibuka tuninahaza ino. He is my what? Personal Savior. ni umukiza wanje bwite. If your heart not clearly gospel, niba umutima watarashika agakiza ubutumwa bwiza nyakuri. then to believe this tonight, rero today, wizere uhere no munsi no jambo. because here Lamb sacrifice, kubera ko hano haravuga ngo His sacrifice. ikimazi yabaye ikimazi. we are no more sin anymore. ntitukiri abanyabyaha ukundi. He takes away yatoye ibyaha byacu. my past, present, or future. ibyakahise kubu nakazoza kanje. He take away your burden. yatoye imitwaro yawe yose. He takes away your family problems. yakiriye ibibazo by'umuryango byawe byose. He takes away your negative thought idea. yatoye ibyiyumviro byawe byose bibi. Even your some heavy laden and labor. ndetse n'ibihe bigoye mu kibano. Bible said, I will give you what? Rest. Bibiliya iravuga ngo nzoguha akaruhuko. Word came to you, word. isi izoba rwawe. Then word change you. rero ijambo rikuje ko riraguhindura. Word already heal you. ijambo ryaraje riragukiza. Even your food problem ndetse n'ingorane z'ibyo gufungura. or your leg problem. ndetse n'ibibazo byawe byose by'ibirenge. Even your eyes ndetse problem. n'ibibazo by'amaso yawe. Even malaria. ndetse n'ibibazo bya Is malariya. there anyone malaria? abari mu burwayi Pastor malariya. okay? Pastor bumeze neza. Typhus healed. nabivuze akiri gukira. Skin disease, skin. indwara zo ku rukoba. Or foot pain. indwara z'amaguru. Foot pain. Is there anybody foot pain? hari ufite ububabare mu maguru.
foot pain, ububabare mu maguru heal. akira gukira kira Foot pain, ufise ububabare mu maguru Heal. kira you accept. muvyakire The Lord healed. yego Lord azodukiza restored. umwami azodukiza Lord already changed my yesu life. yaramaze kuduhindura That's why you celebrate Christmas. nico gituma tuninahaza That's why you should sharing how your Christmas in your heart. nico gituma mukwiye gusangiza abandi ugasangiza intahe za noheli yanyu mu That's mitima why yanyu. your Christmas sharing with your neighbor. nico gituma Christmas kuri noheli meza mugasangira n'abandi How Jesus came in your heart. mukabasangiza uko yesu kristo How yaje mu mitima Jesus yanyu. was born in my heart. ingene yesu yavutse mu mutima wacu How baby Jesus in my heart and grew up. ingene kristo yavutse ari umwana muto muri jehana agakura This is our salvation. ako ni agakiza kacu Hallelujah. haleluya That's why Jesus Christmas is we celebrated my salvation nico also. gituma yesu kristo iyo tutabinazira rero tuba twabinazi ko yesu yavutse mu mitima yacu That's why while Jesus was born in like stable, no one except baby Jesus. nico gituma yesu kristo yavuka ntibamwakiriye Very small and dirty place. yabaye mu kibanza kinuka nabi kandi gisa nabi cyane Just came in there. yeye gusa yaraje ahavukira He was born in dirty place. yavukiye mu kibanza gicafu mu mitima He yanyu was gicafu. born your sin place. yavukiye mu mitima yanyu yuzuye ibyaha Then he cleaned your sin. hanyuma araheza araboza ibyaha byanyu Then through his sacrifice, he cleaned our sin. reba icyo mu kibanza ciwe arenza ibyaha That's byanyu why we are perfect. icyo gituma turabatunga We are holy. turabera We are righteous turabagororotsi by blood of Jesus. biciye mu maraso ya yesu kristo That's why Jesus Christ, our personal Savior. nicyo gituma yesu kristo ari umukiza wacu bwite Christmas is when Jesus is born in my heart. noheli n'igihe yesu kristo yavukira mu mutima wanje That's why he made me perfect. nicyo gituma yangize He ubutunzi made me holy. yangize uwera He made me righteous. yangize umugororotsi This is Christmas. iyi niyo noheli That's why Jesus was born in my heart. nicyo gituma yesu kristo yavutse mu mitima yacu He changed you already. yarabahinduye Do not say we are poor. ntimukongere kuvuga ngo turakennye Jesus is King of Kings. yesu kristo ni umwami w'abami He's a ruler. ni umugaba Like that's why story of Joseph. Joseph was in prison. Joseph was in slave, but God called him. nicyo gituma tubona amakuru ya yosefu yarabaye mu ibohero arahura n'ibihe bigoye ariko imana yaramuhamagaye He covering country of Egypt. hanyuma araheza arongora igihugu cya egiputa That's why God calling me to Africa. nicyo gituma naje imana yampamagaye Speak to nkaza me, muri rule afurika Africa. hama ngatangwa kurongora afurika You ministering Africa. hama ngatangwa kwigisha ubutumwa bwiza muri afurika Then when I started the church in Angola, igihe natanguza ubutumwa bwiza muri I angola can't speak Portuguese, imana yaranyigije kuvuga but I igiportugali started there. ariko ndatangura When I visited in Lubumbashi, Congo, DRC, igihe natembera muri I burungu can't speak French even, sinashobora kuvuga igifaransa but I deliver the message there. People receive salvation. ariko narigisha ubutumwa bwiza abantu barakira Even agakiza I can't speak Kirundi very well, sinshobora no kuvuga ikirundi neza ngaha but I deliver the message here. People receive salvation. ariko ndavuga ubutumwa bwiza abantu bakira agakiza Don't complain. Don't speak Kirundi. ntimugashobora kwidodoma mu kuvuga ikirundi Even Korean language speaking, people receive salvation. ndetse no kuvuga igikorano kwakira ubutumwa bwiza I'm teaching to Korean language school students. natangwa kwigisha abantu bamwe bamwe ururimi rw'igikoreya They like this. 예수님 내 마음에 모신 후. 난 달라졌어요. 예수님 내 마음에 모신 후. 난 달라졌어요. 예수님 내 마음에 모신 후. 난 달라졌어요. 해봐. You can do. 기론디. 저 Mashaka. bashaka kudufasha kuvuga mu kirundi narahindutse aho Yesu yaziye mu mutima wanje narahindutse umubabaro waraheze
Yes, I nuko 해봐 지금. You can do. urashobora kubikora. 예수님 내 마음에 모신 후. Yesu yaraje mu mutima wanje. Oh, he understand Korean language. barabitahura mu gikorero. 나는 yaraje muri jewe. 달라졌어요. yaraje muri jewe. He understand kandi 이제는. narahindutse ubu yamaze 자, kubitahura. one more time. 예수님 내 Yesubiremo 마음에. kandi. 예수님 예수님 내 마음에 모신 후. 난 달라졌어요. 해봐. No, you can do. urashaka kubikora. Yesu yaraje mu mutima wanje, yaraje ubu bana nanje ubu noneho narahindutse. Even no problem. I can't speak Kirundi, but I only speak Korean. But they receive salvation. rero nta kibazo sinzi kirundi je mvuga ikorera mu iyo mvuze n'igikorera abantu basubira kiza. 아멘, amen 아멘, hallelujah 아멘, amen 아멘, amen 아멘, amen 아멘, amen 아멘. amen. 그 졸지 말고 아멘. sema amen vuga nawe amen. 자, 두 손 들고 아멘. nimuvuga amen twese. amen 할렐루야, 아멘. hallelujah amen 아멘. amen. 자, that's why Christmas is when Jesus is born in my heart. Nico gituma tuvuga ngo noheri ni igihe Yesu yavukira mu mutima wanje. That's why 기쁜 날 주 나의 죄 다 씻은 날 이바세 예수야 욕해지자. No, he understand English. He understand Korean language. yamaze kumva igikorera nawe nyine agitahura. 자, I speak Korean. 기쁜 나무사 날, 이거랑 기쁜 날, 주 나의 죄 다 씻은 날. This is Christmas. 이리 노해. 주 나의 죄 다 씻은 날. mimbaze Yesu yagereyemo. You understand Korean language arumva now. igikorera none ubu. 주 나의 죄 다 씻은 날. 할렐루야. 할렐루야. 아멘. 아멘. This is Christmas. 이리 노해리. That's why Matthew chapter 1, 18 to 25 today message. Ico gico uyu munsi twasuye muri Mateka igice ca mbere. Igice ca 2 wa 18-25. Jesus came in my heart. Yesu Kristo yaraje mu mitima yacu. This is my Christmas. iyi niyo noheri yaje. Amen. Amen. 자, now I'm finished. rero ndangirije hano. 자, one or two people I'll give short testimony come to here talking about my Christmas. rero umwe muri mwebwe umwe canke babiri baze ngaho dushingire intahe kuri noheri yabo. 자, hands up. mukirize umwe canke babiri aze ashinga 자, intahe. testimony my Christmas. ashinga intahe gakiza kiwe kuba yakiriye noheri. I'll give chance. ndahaye amahirwe ingo. Brother, come now. ingo mwene data. 자, not other story, only my Christmas. nta yindi nkuru nyene uretse kutubwira gusa 거기 noheri yawe. nawe agaranga. 자, agaranga. jangaha. tubwire. Yesu ashimwe cyane. Praise Jesus. Merry Christmas. noheri nziza. Je ndashima Imana kubwa Yesu Kristo yavukiye mu bugingo bwanje. I do thank Jesus Christ who born in my heart. Kuko ataravukira mu bugingo bwanje namana urubanza mu mutima wanjye. But because before Jesus came in my heart, I had just self-condemnation. Sinima gatoyi ku ijambo ryaho Yesu yavukiye Betelehemu. Backing back a little bit when Jesus was born in Bethlehem. Bibiri ivuga ko Betelehemu cyari gisagara kiri hasi cyane. The Bible says that Bethlehem was a little. Ariko igihe Yesu yavukira i Betelehemu, But when Jesus was born in Bethlehem,
betelehemu ntari bwamenyekane mbwa yacimenyekana. Bethlehem has not been yet spoken, Kuva aho spoken by there. Yesu avukiye mu mutima It wanjye means that since Jesus have gone in my heart, nahindutse umumenyekana. I became someone who is well known. Kubera ko Yesu ari umwami w'abami. Because Jesus is the Lord, the King of Kings. Abamwizeye bahinduye abami mu bwami bwiwe. He who believes in Him made them the kings in His Rero sindi kingdom. muto I'm not little kuko ndi uhambaye. because I'm great. Kuko ndi umwe mu bami ndi umwe wo mu bami Yesu agaba. Because I'm one of the kings of Jesus. Rero ndashima Yesu yavukiye mu mutima And wanjye. I'm so thankful for Jesus because I'm Yesu araheza May Jesus bless you so much. Thank you. Murakoze. Now, one more people. Uwundi umwe dukeneye. One more. Uwundi umwe. I give one more chance. Yeah. Ndakeneye uwundi umwe. Ingo. So talking about my Christmas. Uvuge Christmas Noheli yawe gusa. You don't need the extension of the story. All Ntidukeneye people kutubwira andi makuru My yose Christmas. tubwire Noheli yawe. Yesu nashimwe. Praise Jesus. Noheli nziza. Merry Christmas. Naje ndashima Yesu And I thank Jesus ko yavukiye mu mutima wanje. because He's born in my heart. Uko meze uno munsi The way I am today, ntacyo nari kuba ndico Yesu ataza mu buzima I will bwanjye. not be someone else if I have no Rero niyo Jesus. mpamvu nshima. That's why I think Sinari kumenyekana iyo Yesu ataza I mu would buzima not be bwanjye. popular if I had no Jesus. Ubunye ndazwi n'amahanga kubera Yesu yavukiye mu mutima wanje. Now I'm well known and popular over the world because Yesu Jesus has afise born aho in my heart. yankuye mu bwami bwa Satani. There are azana mu bwami someone where bw'Imana. Jesus took me in the kingdom of Satan. Iyo Yesu ataza mu buzima bw'iwanje, When Jesus had not come in my heart, yatavukira mu mutima w'iwanje, if He didn't come in my heart, nari kuba ndi umuntu nyene akengerewe I sana. would be the one who is Nari kuba ndi can umuntu be atafise ignored. icamazi. I would be no sense person. Ariko kuva Yesu avukira mu mutima But w'iwanje, since Jesus have won my heart, umwubahwa I'm just a honorable one, kandi nzi n'amahanga. and I'm known with the Abantu world. benshi baranzi biciye kuri Yesu Kristo. Many people know me through Jesus Ni Christ. umwami n'umukiza w'ubuzima He's bw'iwanje. my Savior. He's my Rero Redeemer. ndashima cyane ko Yesu Kristo yavukiye mu mutima Then w'iwanje. I'm so thankful because Jesus have won my Praise heart. God. Thank you, God bless. Thank you. Murakoze. If in your heart, if not yet Christmas in personally, Nimba Yesu Kristo aravukira mu mitima yanyu, after finish, you should individual fellowship. Then I hope you will meet your Christmas. twamara kurangiza amakoraniro muce muza tuganire umwe ku wundi kugira ngo Let us pray. Reka dusenge. Heavenly Father, thank you. God bless our Good News Mission brothers and sisters in Burundi Church. Thank you, Lord. God bless all our brothers and sisters. We celebrate Jesus born in my heart. Jesus is my personal Savior. He took away sin of the world. That's why we are no more sin anymore. We are righteous, holy, perfect. We celebrate 2025 Christmas and